Ne ẹwẹn ọghẹ ye stand, a ma wẹ ẹwẹn ne uwẹ wọn nẹ. Wọn vbe milk ya ne ọ rre usi ya wọn. Destiny na do mu ovbi ẹre ma ye lele, wa do a gu ẹre guan. Abi erha ka ye obọ mu nene ẹwẹn, ọ sẹ ne erha ma na mu ẹre rrie America. Ẹghẹ ne erha na rinmwian iye uwẹ, ẹ te ẹwẹn ọghẹ ye stand. Erha zẹ wọn, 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 obọ ne ọ gbe ẹwẹn. Ọ vbe mu ne uwẹ, wẹ vbe uwu si nẹ, iye uwẹ na werriegbe a sẹ usẹ. Today, ọ do dekun okpia nene, ọ i ke ye obọ kan ẹwẹn, milk ghi rre, uwẹn ya fo. Abu wẹ ma ghe ẹwẹn iye uwẹ, iye uwẹ ya koko wẹ, ne uwẹ ne ọ do a gu Destiny guan ni ya. Go and beg that man. Forget wẹ ima gu ẹre guan hẹ, ẹsẹ ọmọ tẹko. Sometimes I vbe tama Osanobua ne ọ forgive mwẹ, 'cause ovbi ẹre ma offend mwẹ dẹ. Go and beg that man. Ghe wẹ wu kpa, ọdọ mwẹ mwẹ star, wa mu egbe ẹgbe otọ. Wẹ mwẹ iyọnmwa, iyọnmwa iye uwẹ, iyọnmwa wẹ. And if you hate your mother, everybody go hate you. Everybody go hate you, 'cause agbọn ya bẹghe emwi ne iye uwẹ ru ne uwa. Agbọn ya bẹghe vbene uwa ya suẹn evba adesẹ. Go and beg your mother. Oh, wẹ, that your first son. Who first son? Who first son? Second God of uwa. Erha je vbene ba gua je, wẹ a sẹ usẹ. Wẹ a ju gbẹkun primary school. Wẹ a ju gbẹkun primary school. Ọ gha te wẹ, wẹ eba gua iye uwẹ bi wẹ na. Eh, trust me, u ju gbẹkun primary school. U yo, erha ne ọ ma te zighe school, ne iye uwẹ na viọ uwa ye ugbẹkun primary school. Ọ rẹn ba gua ne ọ ke do viọ uwa ye another school. How dare you, lazy boy. Wa da vbe ọse wa pẹ wẹ ye wọwọ, avbe ọse wẹ nẹ nene iye iran owa. Da rinmwian iye uwẹ, ladian vbe rre. I wa miẹn the thing, ọ na wa touch, ne wa ghe ovbi ọkhan na. Ọ ma mu moto nuẹn, di moto ne ọ mu nuẹn. Ọ ma mu wẹ ye UK, wa gua die owa. Abi erha i vbe si wẹ a die owa, ne wẹ do a mu ugbo vbene ọ vbe mu ugbo. Instead of you to stand like a man, ke ọ wẹ ọdiọn vbe okpia, you are standing like a baby. A wẹ a wu ye imoto ne ọ da fi iye uwẹ fi, imoto agbọn ni khin. De eke na na gele wẹ nene emwi. Iye uwẹ ma sẹ ne ọ dọghe 2026 nẹ. Abi ẹghẹ ọnrẹn ne ọ ya viọ uwa die UK, wẹ ne igho na viọ ọmwa ye UK. Ọ ma te 20 million mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Ọ wẹ mọ jere gu mẹ gualọ mwẹ nẹ, I ma miẹn ọmwa 20 million. Because nọ na iye uwẹ mu wẹ, ọ na wẹ igho rre tuẹn, iye mwẹ mẹ rhie 10 million. Ọ wa gu ẹzẹ 10 million uwẹ. Ovbi uwẹ ne uwẹ da biẹ nẹ, eni igho wẹ invest nẹ. Wẹ invest nẹ na dọ easy. Unu ukpọn wẹ dẹ ne ovbi uwẹ, wẹ de bed ne uwẹ ya vbiẹ. Avbe te uwẹ vbe jealous iye uwẹ. U vbe, because ọmọ vbe gbe ọvọ iye. Ẹ ya rhie azẹn ne ọ ya gbe ọvọ iye ọmwa. U ma wa wu fua kẹkan. A wa bẹrẹ wẹ ye ẹzi ekin iye uwẹ vba. Go and beg your mother. Which kind thing be this one? Go and beg your mother. Uwẹ te ghọghọ jọ ne iye uwẹ ma na mwẹ ọdọ, erha te gie uwẹ khian, wẹ ma je owa ọdọ. Abu wẹ mẹ ghe erha te gie iye uwẹ before. Vbe uwẹ dọmọ na bẹghe uwẹ, iwinna uwẹ mẹ mẹ kpe ẹdẹ. Mẹ mẹ kpe iwinna uwẹ dẹ. Iye uwẹ vbe zẹghe vbe bẹghe wẹ. So wẹ mu iyeke da iye uwẹ, u ghe ukpa wẹ dọyọ. Instead of you to mellow down, ne a gie iye uwẹ vbene a gọba, ne a gie ọdafẹn iye uwẹ vbene a gọba. Two of them, iran mẹ ke na ye try nuẹn, do wẹ a miẹn. Kọ vbene I ghe wẹ, uwu ọmwa ne ọ nọ move. Ọ wọ wẹ na wa push wẹ khian, ẹ o, a push wẹ khian, a sẹ wẹ, u ke vba continue. Vbene iye uwẹ push wẹ sẹ ne ọ te sẹ, mẹ a miẹn opportunity ni vbe begin, imẹ climb up. Avbe emọ na nẹ, ne ọ ma vbe na ya khian ukpọmwa rẹn. Wẹ iye uwẹ wa, ọ gha ye vbene u ye. Wẹ ma ya ne ovbi ẹre ẹre, wa vbe do suẹn wẹ. Wa gu ya borrow igho. Ọ gha re UK je ban, u borrow igho. Wa ke UK wa rre, wẹ rre je wa ghe ovbi ọkhan na. Mẹ wẹ miẹn emwi ne I ye gbẹn nẹ, wẹ wa ke UK rre, wẹ ne wẹ yo. Mẹ te wẹ te jo for visit. Ọ gha re mẹ ne u la mwẹ owa, iye uwẹ ma, u la mwẹ owa, it can't happen. You go go rent flat, you na pay 500 every year. Ọ ma vbe mu na vbe do mu ẹko ne okhuo, iye uwẹ vbe mu nene ọmọ vbe owo. Wẹ ne ọ ma rhie 1 naira ne iye uwẹ dẹ. Ne iye uwẹ ke wẹ birthday, mẹ bẹghe surprise ne uwẹ ru nẹ. Ọmọ ne ọ rhie igho iye. How old are you? Mẹ mwẹ erha mwẹ 1 naira, I mwẹ iye mwẹ 1 naira. I struggle. Go and fight for your life. Agbọn mwa rre. Ya ghe tuẹn ni ke iran fight nẹ. Ẹ vbe ya suẹn wẹ. Na wa ya la UK ẹre na. Okay, wa te wa claim owa ni. Wẹ ọ yan wa vbe iye uwẹ rre agbọn. Which kind yeye next of king? Ko rriọ easy. Vbene irẹn ya wu na, iye ọ ti digachi ẹre in the family rre. Erha ye abandon wẹ, ma wu iye uwẹ. Iye uwẹ abandon wẹ ẹdẹ nẹ, ne ọ ma de emwi ne ọ rhia, cause ọ lift wẹ up nẹ. Anywhere ne u rhirhi na la, ọ win wẹ. Yes, ọ ya nuẹn nẹ, ọ feed wẹ nẹ, ọ feed iye ọghẹe nẹ, ọ mu wẹ la UK, ọ invest ye uwẹ egbe nẹ. Ọ rhie igho nuẹn kherhe, u lu eya. Wẹ khuan, I ma miẹn ẹdẹ wẹ u surprise iye uwẹ vbe birthday. Ẹo, iye uwẹ wẹ marriage, igho ne u fi nẹ ma sẹ 100. Na kue miẹn wẹ iye uwẹ vbe rhie nene igho nuẹn ne u ya fi. Ọ muẹn, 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 muẹn lele iyeke iye. Ọ sẹ ma na ti stay ye UK na. Lazy boy. Ọ ya mu character ra. Ma ti lẹ nẹ. I ma miẹn ẹdẹ vbe ọ gbe te, vbe ọ gbe 3 hours a ku. Ọ zẹ vbe si wan lele iye. Ọ ya ọmwa ne u rhie rrọọ iwu. Come on, ya ya mẹ wu mẹ khuẹ. Ne unu behave as a man. Ọ do ghẹghẹ, ọdafẹn iye fi Mercedes. Imọto agbọn ni khin. Imọto old school. Vbe emwi ọrẹrẹ ni nọ ne ọdafẹn iye uwẹ ru ne iye uwẹ. Wẹ ọ ya ne Destiny ye because of iye uwẹ. Wẹ eghian ne Destiny mu rhunmwuda iye uwẹ. Wẹ wọ easy. Do miẹn okpia ne ọ mu ẹwẹn ne uwẹ wọn nẹ, erha zẹ wọn, wọn, wọn. Ọ ma rhie room ne iye uwẹ, ọ ma kie ẹki ne iye uwẹ, ọ ma kie store ne iye uwẹ. Erha mẹ rhie 10,000 naira ne iye uwẹ dẹ, ya nẹ erha. Wa ya wọn ẹwẹn ni fo ne Destiny ke do mu. Uwẹ wẹ dọ ma love iye uwẹ, ọ ya ru. Ọ bu wẹ ghẹ wẹ nẹ, wẹ inu ikhuo ne ọ wu lele Destiny vbe ọ rrie Paris. Which kind of community boy? Abẹ te wẹ vbe ya deba ye, wẹ vbe ra ye a? Huh? U ya deba ye. Wa deba ye, eh? Anyway, sha government i gun wi iye uwẹ. Iran wa mu iran giẹn wẹ vbe Ring Road. U na deba ye, ọ a ye. Iran wa tẹn wẹ mu. Iran, e government ye ti gun wi iye uwẹ awa. Ọni sunu. But ọ wẹ iye uwẹ wẹ ne iran wa mu wẹ. Erha gha ti fi uwẹ fua ru ọvbokhan. Iran wa mu ẹse Ring Road da wẹ motor ne ọ ka wẹ kẹ, iran wa giẹn wẹ. Ẹghẹ ne u da te wẹ, iye, iye save mwẹ, iye lahọ, iye ya werriegbe rrie UK, iye I ghi disrespect wẹ, iye lahọ, ya wegbe obọ. It's too late. It's too late, David. Ẹ ma giẹn wẹ ye Ring Road. Ya beg iye uwẹ. Vbene ọ ma na dẹdẹ lakaleti na, ọ ma na ye lakaleti kha. Vbene ọ ma na go wẹ na, ọ na te lakaleti. Go and beg your husband, your mother husband and your mother. Ya diguẹ, ẹ wẹ egbe danmwẹ. A struggle. A rhie igho evbare ne iye uwẹ, usẹ ne ọ rhie igho evbare ne iye uwẹ. I mean, 20,000, 30,000, 50 wẹ iye miẹn. I vbe ya support egbe uwẹ. 26 years old. 18 years je vbe I ka do la, vbe I ka de Nigeria a na erha mwẹ. Ọ na bless mwẹ. Vbe iye uwẹ ya na erhunmwu ẹre vbe iran na. Ọ fianfian ima lele wẹ. U ma ghe ọmọ ni je fianfian ima lele agbọn ima rẹn. Ọmọ ni je tian agbọn ma. Lẹ, gie iye uwẹ bẹghe wẹ wẹ you are a son, not be half son. You are a real boy, not be half boy. Ọ ya bẹghe Destiny. Ọ, Silas Kọdọ. Erriọ ọ te khian owa, ne ọ ya pay gbese. Uwa gu vbe sirra ebo na guan. A ọ dọ mwẹ. Egbe ọmwa, egbe na ọmwa na wa vbe miẹn erha vbe akhuẹ, emwi hia ne ọ sunu, wa vbe talọ ma erha. Wa ghi yan vbe iran na, egbe avbe emọ vbe iran na. Ẹ ghi yerre ghe erha iran ma zighi primary school ghẹ, ugbẹkun iran gha ye. Ọ ya tama erha. Ẹ, ọ wu, ni uwa control wa ya, ni iye uwẹ rhie imọto nuẹn, fake life. Wẹ ne ọ ma serious na, ọ do rhie isan imọto nuẹn. Osanobua ma punish iye uwẹ, wa rhie isan imọto nuẹn. Imọto ni ọ rhie agbo wẹ. Ọ ma khẹke ne u fi imọto, do a fi imọto tobọ wẹ dẹ. Ẹ ne iye uwẹ dẹ, ẹ ne Destiny push iye uwẹ dẹ lẹ. Go and work very hard. De musician ukpe dọ ma rhie igho nuẹn ya wẹ ẹwẹn nobọ. Okay? Wẹ mẹ sẹ ne ọ wẹ vbene a wẹ zinc yẹ. Unu ẹvbo mu wẹ vbe iku. Mẹ mẹ ne ọ mu wẹ vbe iku dẹ. Gberra u ya lele iye uwẹ kpẹ, u ya si wan lele iye uwẹ. Wẹ ya wẹ vbene a fi sẹ window, wẹ vbene a wẹ tiles yẹ. Ha? U ya wẹ ẹwẹn na vbe ba musician. Must you, your mama, you, wẹ vbe a star? Ya wẹ vbene a wẹ imọto ẹ. Ya wẹ ẹwẹn na, ya wẹ ẹwẹn nobọ ba e music wẹ. Mẹ miẹn erhunmwu ọkpa ne ọ mu wẹ dẹ. Ọ vbe a yo. Wẹ ne erha ma fe na. Ẹ o, do jighi iye uwẹ ya yo, do jighi iye uwẹ ya dẹlẹ ukpọn. Wẹ sẹ, vbene ya suffer do koko wẹ sẹ ọma. Ọ wa biẹ ọmọ, ọmọ vbe biẹ ọmwa. Wẹ ọ ghi bi yu 26 abi 27 iran wu yi. And take care of your mother every month. A rhie ighe evbare nẹ. A rhie ighe evbare nẹ. Sakan mwẹ rhie ya. Ẹ i wa ya Libya yan lala wa. Wẹ le flight la, wẹ na werriegbe a rrie owa. 'Cause u bẹghe mansion. Khakha wẹ ọmọdiọn, lazy youth. Vbene imẹ sẹ usẹ, egbe mwẹ winna ne I ya gie madam. Usẹ ni ye ye na. Oya ne imẹ erha mwẹ vbe iye mwẹ ma rriọ, because I like a beautiful life. I like a first class life. Anybody no like a first class life, ọ kẹkẹ nọ hustle, ọ kẹkẹ nọ serious. Iye wa gheghe, ọ wa rhie isan imọto nuẹn, vbe te ọ rrọọ vbe otọ. Vbe iye ya miẹn igho ghẹ, ẹghẹ ra zẹ sinwa, sinwa, sinwa. I gha ya ghe ke ni ke je, ọkọ kpakpa, lakpa, ọkọ kpakpa. Abu wẹ, wẹ miẹn iye je Dubai dẹ. Ọwọ na wa rre Dubai na gbe wẹ kua fa. No. Ọ rrie Europe almost oko. Ọ rrie Europe almost oko. Vbe ẹre wẹ mumu. Wẹ wa rre, wa sẹ eko nọ. De tu sẹ eko nọ o. Abi wẹ nọ wẹ ye. Do wẹ nọ wẹ ye na, ne u ya mu wẹ ladian ye owa iye ẹre. Na ya mu wẹ ye owa erha. So, a ya miẹn eke na giẹn owa erha, de erha kue vbe emwa wa vbe ọba. Abi ima eke ne ọ wẹ iran ye. Do wa rre ye a ye, ne u gi ima wa gie emwa baba na ya do tẹ wẹ mu ye owa iye ni rre. Erhunmwu wẹ na, ne iran viẹ wẹ ladian, ne u stay ke erha, u sẹ ne ọ stay ke erha. U gi iye enjoy life ọghẹ. Eni ọmwa titi ẹmwẹ ọdọ vbe owẹ, wẹ wẹ emwi ne ọ ma nọ. A mu wẹ gie erha, ne government ya giẹn wẹ erha. Wẹ, ovbi ẹ de, iyẹn mẹ mi ghi yi irẹn, Central, ya gbe iye Central, 20 something years old. Ọmọ ne ọ si iye ghe iyeke, wẹ sẹ. Ọ gha mẹ ne I vbe mu igho na owa mwẹ, 'cause awa mwẹ ọ zẹ gha agbọn ma mwẹ. Ẹ i ra. De erha vbe nọ erriọ vbe wẹ ne erha. Ọ i zẹ bun erha ma na tọn ovbi ẹre mu, ovbi ẹre na zua suse. Ugbẹn so wa je school, wa rrie evbare je school. Ọ struggle, struggle, struggle. A miẹn eke ne ọ ma zẹ uhunmwu la. A wo sẹ ọ je Oshiomhole si wan, Oshiomhole ma zẹ yọ ẹre. Iwan ni nọ je Oshiomhole sunu, wẹ ma rẹn igho ne ọ wẹ. Ọ te a gualọ ewe ne Oshiomhole help ẹre. Ọ zẹ su, su, su. Oshiomhole je wẹ ima khian ẹvbo ebo. Oshiomhole je wẹ ima khian ẹvbo ebo. Oshiomhole ma bẹghe ẹre. Osanobua na do ye wẹ. Owa ma gbe ọmwa ra mwẹ o, Destiny ghi miẹn ọna wa, a si wan na. Egbegbe ọmwa ya si wan vbe ẹghẹ ni o. Ẹghẹ wa na je Oshiomhole sẹ wẹ, wa rẹn Destiny, wa mẹ wan na. Iye gha gualọ opportunity, do Oshiomhole avbe wẹ, mẹ 10 million. Ne u ya vbe train wẹ, ne u ya pay igho wa. Wẹ te wa gie, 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 gie. Ovbi ẹre na su, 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 su. Oshiomhole je wẹ ima khian ẹvbo ebo. Oshiomhole je wẹ, ku wẹ te ya. Abẹ wa ya gba wẹ the crib. Oshiomhole je wẹ ima khian ẹvbo ebo. Oshiomhole ma bẹghe ovbi ẹre. Igho na wẹ the video. Tin, mẹ vbe nọ ya dekun Destiny. Play, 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 Osanobua do ye obọ. Wẹ a wa do ladian from nowhere. Abi erha gie wẹ rre. Erha gie wẹ rre a. Ya khama erha wa gberra evba nẹ. Okay? Do call ẹre. Ya tama wẹ baba, I sẹtin mu iye mwẹ gbe otọ. Iye mwẹ ọ zẹdẹ nọ. Iye mwẹ ọ zẹghe ima zẹdẹ nẹ. Iye mwẹ miẹn ẹsọn lele ima nẹ. Okay? Ya khama erha vberriọ. Wẹ u sẹtin mu iye uwẹ gbe otọ. Wẹ iye uwẹ rhie oya lele uwa gbe nẹ. Wẹ de iye uwa, uwẹ a wu ye ghan nẹ, ọ wẹ ghẹ gha rre agbọn. Ah, mẹ a mwẹ gbe iye vbe yan ne agbọn ma mẹ nẹ. De musician wẹ ma, wẹ a khian emwi vbe online. Ah, e TikTok wẹ ni, wẹ wa khian emwi, avbe boss asi. Since u vbe mwẹ visa na ya rrie ẹvbo ebo nẹ, u da dẹlẹ ukpọn vbe Italy ne u a khian vbe online. Unu ku wẹ yo vbe mọti. Ah, unu ku wẹ yo vbe mọti. Wẹ do a khian emwi vbe online, da vbe weave-on nọ ne u vbe a khian. Ah, iye ẹre eke na na dẹlẹ weave-on. Ne ọ gie ma wẹ, de 500 ne ọ rhie nuẹn ne u ka ya suẹn. Avbe weave-on ne a khian 5,000, 2,000. Egesi ma vbe dẹ. Wẹ do a do ke weave-on David. Ne u miẹn igho ya koko vbe iwo, wa suẹn school ban. Abẹ te wa vbe ya rrie ye ugbẹkun primary school. Vbene erha vbe abandon uwa. U rrie wẹ ye school agbọn. Ọ vbe ya rrie ye ugbẹkun primary school. Ẹ do a khian emwi vbe online. Ya vbe a wa advert nuẹn. Okay, avbe weave-on ne a khian 5,000. Ne a wa salọ vbe ukpẹ ya tue kua. A tie mwẹ na yi. I ka mu ovbi Esther dọkpa ne ọ do duẹ ke ba musician rẹ. Ẹghẹ ya ho yi ghi ye. Ẹghẹ ke igho lele ye. Ẹghẹ gbọvọ ọdafẹn ye. Ghe okpia miẹn ẹsọn lele ọmwa, te ọ rhie ọmwa. Osanobua na bless mẹ, latest car mẹ a dẹ ne ovbi Igbo. Do wa ma na na nu wẹ. Mẹ a wa mwẹ igho sẹ private jet ọ te suppose ni dẹ nẹ. Cause ima nọ suffer lele mwẹ nẹ. Ẹghẹ wa eso na abandon ovbi ẹre ma kpa. He stand by me, we dey do dry fasting. Ọ mwẹ wẹ ne okpia ya push okhuo. As far as I mwẹ wan, I ma wẹ ne ọ mu igho mẹ, push mwẹ, support mwẹ. Wa eso ẹ o. Wa vbiẹ oghọghọ a ladian vbe nena.